Hi everyone, we're about to head into episode 5. So we had the whole beach scene and moments throughout the episode. Everyone were kind of cruel to Kawi and playing him for a fool. They're just not good people. Obviously they're young and people grow up, but people remember those who wronged them for many years. I did like how we calling out Pisang and saying you should tell Pear how you feel if you don't like her. That also sets up now what could happen with everyone in terms of relation dynamics, because Pear may now go to Kawi and go, well, okay, he doesn't like me. You do like me. Maybe this could be something great. Problem is, I think Kawi, though confused, does have some form of feelings. He just doesn't know what they truly are yet. So it's probably going to get a little bit messy. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. เชื่อกับวิเมื่อคืนกูสายดิวหญิงให้อยู่ดีๆมึงหายหัวไปเลย Just this bit he confessed to her. เอาหน้ามึงก็ไม่ต้องจริงจังขนาดนั้นก็ได้มั้งไอ้น็อต Oh yeah, the two girls at the club. เมื่อคืนมึงนอนไหนวะ กูนอนห้องนี่แหละ Oh, did she not want you? ก็ไม่ได้ไงก็ผู้หญิงเขาหนีมันกลับ Oh. แม่งเต้นจนผับปิดยังไม่ได้เลย Okay, I can see what type of friendship group they are. They make fun of each other when something goes. Yeah. คุยกับกูหน่อย You gonna confess? Like, what's going on here? ที่มึงพูดกับกูเมื่อคืนน่ะกูไปลองคิดมาแล้วนะ And มันอาจจะจริงอย่างที่มึงพูดอะที่กูไม่ยอมทำตัวชัดเจนกับความสัมพันธ์กับแพรแล้วก็กับคนอื่นด้วย And I think he knows he's the other person. Because we've seen it. I mean, he went and got him the stuffed toy. มันอาจจะเป็นเพราะกูกลัวไม่ใช่แค่กลัวเผลอทำร้ายคนอื่น You're afraid of being hurt แต่กูกลัว or being rejected. กลัวอะไรกูไม่รู้เหมือนกันว่ะ Okay, that's fair. That's absolutely มึง fair. คุยกับแพรหรือยัง Oh, you're speaking softly to him. กูบอกเขาไปแล้ว It's true, he did tell her, so now here's your chance, Kawi. I just feel like things become so complicated already. He confessed, he said it, and she said she didn't like him. But it might change. กูทำไมอะมึงชอบแพรจริงเหรอ Ooh. See, now he's not automatically saying yes. It's a nice shot. Interesting they're using so many different angles. That's a lot of angles. Okay. Let's hear your thoughts. Oh, okay. คงต้องขอบคุณการย้อนเวลาที่ทำให้ผมได้กลับมาเขียนอะไรอีกครั้งหลังจากทิ้งไปนานหลายปี Oh, okay. Like he's got some sort of passion back. จะแค่เอาไว้เพื่อบันทึกเกี่ยวกับภารกิจในครั้งนี้แต่เอาเข้าจริงการได้กลับมาทำในสิ่งที่เราทิ้งมันไปนาน So yeah, he's becoming who he once was when he was happy. ตอนแรกที่ย้อนเวลาได้ใหม่ๆผมก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรที่คนเคยใช้ชีวิตมาแล้ว1 รอบอย่างผม Look at him. ไม่ได้ มีเลขนี้ไหม แต่เอาเข้าจริงถึงจะได้พลังอำนาจวิเศษมากแค่ไหน เหมือนเคยมีนะเฮ้ย But someone's ไม่ got อย่างนี้เล them. ย แต่มันหมดไปแล้วนะสิ แต่ก็ใช่ว่าผมจะเปลี่ยน Can't change everything. I like that. I really like that this show doesn't allow him to change everything. ไม่มีหรอกน้องแผงพี่มีเท่าที่เห็นนี่แหละสนใจเลขอื่นไหม
I genuinely like that. That is a running theme, which is you can't change everything because it's so true. กวิ See how she's more eager to talk to him now. นี่ เราเห็นกวิบอกว่าอยากอ่าน เรามีพอดีเลย ก็เลยเอามาให้นี่ เฮ้ย ขอบคุณนะแพ้ ส่วนอันนี้คือเล่มที่เราชอบอ่าน Yeah, she's กวิ definitely ลองอ่านดูนะ showing more of an interest, but I can't tell right now if it is a friendship one or because ตอน I นี้ don't เรื่อง know. ระหว่างผมกับแพรจะยังไม่บรรลุตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ She is a kind, really not kind person. ส่วนเรื่องปีแสง Yeah, clearly your friendship with him is not there. ก็คงเปลี่ยนไปในทางที่ดีแล้วมั้ง สิ่งที่ยากที่สุดตอนนี้ ก็คงเป็นการห้ามใจ Yeah, because he knows exactly what's happened in the future. มีหลายครั้งที่ผมอยากจะไปดูผลลัพธ์ But you also know you only have a limited amount of time. แต่เพื่อไม่ให้พลังของลูกแก้วดนตรีเสื่อมไปก่อนเวลาอันควร Before it's จะไม่ finally กลับ gone ไปใช้อ forever. นาคตเด็ดขาดจนกว่าผมจะ Okay, ทำเป้า yeah, หมาย yeah, one more mission to do. But what happens when he completes it and that's not what he wants anymore? R A E O U ประมาณนี้แหละแต่เดี๋ยว Okay, she's training. หายใจเข้าลึกๆอีกนิดนึง โอเคได้ค่ะ อีกทีนะคะ The way he smiles and waves. Uh มึงจะเครียดทำไมเนี่ย ตอนนี้แพรเขาคบกับมึงแล้วไม่ใช่เหรอ No. Not from what ไม่ we've ได้ seen. คบก็แค่คุยอ่ะ แล้วทำไมเขามีแบบสัญญาณบอกว่าเขาจะเทมึงอะ ก็ไม่มี No, but he just doesn't know yet. อยากจะดีพอสำหรับเขาอ่ะ เชี่ยอะไรของมึงเนี่ย มึง อนาคตแพรจะรุ่งมากเลยนะเว้ย ทั้งสวย ทั้งเก่ง She's all these things now as well. ส่วนกูแม่งเป็นแค่คนแปลซับอ่ะ I don't know why. Don't put down the job of a อนา subtitler. คตของ It's มึงจะ not เป็นยังไง easy. เนี่ย มึงก็ยัง at ไม่ all. รู้ แต่ถึงมึงจะเป็นแค่คนแปลซับเนี่ย แต่แพรเขาก็ยังไม่ได้บอกปะว่ามึงอะไม่ดี ถึงแพรเขาไม่ได้บอกอ่ะ กู It's คิด a เอง very ได้ time เว้ย consuming. ประเด็นมันคือความต่าง Also, he's doing แพร BLs. เขามุ่งมั่น Maybe มาก that's telling you about your แล้ว future. เขาจะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างดีด้วย ส่วนกูแม่งกูยังไม่รู้เลยเนี่ยว่ากูจะไปทางไหนดีเนี่ย Well, this is a good time for you to figure that out, to maybe change กู certain ถามมึงจ things. ริงๆนะ มึงจะเครียดกับเรื่อง Be อ more นาคตที่ยังมา proactive. ไม่ถึงทำไมวะ แต่อนาคตมันก็มาเร็วกว่าที่คิดนะเว้ยมึงเชื่อกูดิ Wow, ที่ that's กู very ทำทุก true. วันเนี้ย It comes so กูแค่ quickly. คาดหวังอยากให้ชี In วิต a กูดี blink ขึ้ of น an มา eye, บ้าง everything has ไม่ changed. งั้นแม่งก็ดิ่งลงเหวเหมือนเดิมอ่ะ And I mean that it changes so quickly. เฮ้ยมึง หรือว่ากู ไปสมัครตัวแทนนักศึกษาดีป่ะ I mean, why ลอง not? คิดดูดีๆดิ ถ้าคนอย่างกูนะ จะมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้อะกูว่ากูต้องเจอจุด turning point ว่ะ Here's your turning ใหญ่ point then. พอที่จะทำให้กูเกิดจุดเปลี่ยน สมมตินะมึงสมมติเฉยๆนะเว้ย ถ้ากูได้เป็นตัวแทนนักศึกษา ถ้าอนาคตข้างหน้ากูมันจะไม่ดีขึ้นก็ให้แม่งรู้ไปสิวะ He's just listening like, okay, you do what you need to do. Oh, he's changing certain things. He's adding on. This is what I said, that he will want to complete it, but then things will come that he wants to change. ความสามารถพิเศษ Yeah. You can sing. โอ้ยทำไมคนเราต้องมีความสามารถพิเศษกันด้วยเนี่ย Because you have to represent, you have to be the best of the best. นี่นะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะ Oh, you're trying to be a ทำให้ magician. มันเข้าไปอยู่ข้างใน มันไม่มีอะไรนะ Of all things to do in a bar, ฮึบ everyone just saw you do that. มึงรู้ปะว่าอะไรที่แม่งไร้สาระมากกว่ามายากลที่มึงกำลังเล่นอยู่
ก็การที่มึงไปสมัครตัวแทนเนี่ย Okay, why are you putting him down? มึงคิดว่าถ้ามึงได้เป็นแล้วมึงจะเท่ขึ้นเหรอ ก็เปล่ากูก็แค่อยากลอง Yeah, as a friend, you should be like, okay, go for it. ว่ะ If it works, it works, and if it doesn't, it แต่ doesn't. กูมาขี้มุมนะ มึงไปก็ดีเหมือนกันนะเว้ย You're up to something. ใช่ไหมจริงๆแล้วตำแหน่งมันอาจจะดูเขินๆน่ะแต่มันก็คงไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอก มึงไม่ต้องเป็นตัวฮาต่อหน้าทุกคนอย่างแง่ Why are you hanging around with these people? They don't like you. กูลง YouTube แม่งเลย You need to surround yourself with people that are honest but not mean and who cheer you on and champion you. Because he might be a great representative. สวัสดีครับพวกเราวง Favorite Air ครับผม เงาหัวใจจนอาจจะหนาวข้างกายรู้สึกปวดร้าวจนไม่คิดลองลอยออกไป Oh, those notes. พอเวลาเย็นๆเกิดขึ้นทีไรใจที่มีแต่เงาก็เงามากมายถ้าเธอเคยรู้สึกแบบนี้ Yeah, because this is how you're feeling right now. These lyrics speak to you. He is a good singer. That's why I knew something was going to come about singing on music, because they tend to do that with him. I'm going to look at him. Oh, there's two guys kissing. I get it. It's what he wants. He's starting to understand himself more and more. But those two guys are just having fun on the dance floor. Oh. I guess this is the representation of isolation, fear, loneliness. Yeah, look, he's looking at the flag. Because once you step in there, you're admitting something to yourself. Does he like the girl with curly hair? หนังสือกูเองเพิ่งตีพิมพ์เสร็จ Oh yeah, because he becomes a famous ดิ writer, doesn't กูไม่ he? ลืมหรอกนะเว้ย ว่ามึงคือคนที่ตามอ่านมาตั้งแต่ในเว็บ ถึงจะด่าว่า And that's the มึงเป็นคน thing. ก่อนก็เถอะ Sometimes the most, ขาโต well, not the ไม่เท่า most. กันพอดี Sometimes กู dreadful จะได้ people เอา or หนังสือ sucky ไปลอง people are very successful. Clearly, he becomes very แพ้ successful. เอาไปเล่นมึงดิ You can see he's พอดี actually. ว่าสำนักพิมพ์ให้มาเยอะอะ Oh. เราก็ไม่รู้จะเอาไปแจกใครละ I was gonna say, ว่างก็ล you องอ่าน can ดูดิ see he wants to succeed, but that girl thought it was just for her. She felt ปก special. ติเราไม่ค่อยอ่านนิยายแนวนี้เท่าไหร่อ่ะ แต่เดี๋ยวเราลองอ่านดูก็ได้ Oh, that girl, she does like him. She thought there was something there. เก่งมาก แต่ถ้าอ่านแล้วมันไม่ใช่แนวเนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะ ก็พอเข้าใจได้แหละ งานเรามันไม่ได้แมสขนาดที่ทุกคนจะอ่านได้อยู่แล้วอะ Hey, he's pretty honest if you like it or not. He seems to accept criticism or compliments. เฮ้ย ว่าไงวะเดวิดคัพเปอร์ฟิลด์ The way they treat him. It does make you laugh though, because it's just, you'd think at their age, but they are very young, but you would think they would start to grow up. ไปสมัครตัวแทนนักศึกษามาเหรอ เราก็แค่อยากลองดูอะ Right, apply for it, Feel try like- it out. Yeah, ลองดูก็ไม่ให้เสียหายเลยเนาะ she gets it. And he's also doing something, I feel, for himself. You know, I don't see him really doing it for her. Like, he wants her, but I feel like he's ไม่มีอะไรนะครับ trying to better his future, which I like. He's taken away from what his mission first started and he's adding to it. The way you can see his finger. ไม่เนียนหวักหนึ่งนะครับ
นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ โอ้โอ๊ยทำไมมันยากอย่างนี้วะ Because magic is not easy. I like how around no one else is he truly himself, but around Pisang. รอแพ้เวิร์กช็อป He gets annoyed with him, everything. With other people, he doesn't show that. He's too intimidated. He's not intimidated to show his real self with Pisang. I mean, at least you're trying. Better than not. ถ้ามันยากมากแล้วมึงไม่ถนัดอ่ะมึงจะมาโมเสียเวลาทำไมวะ Because people have to practice on something they're not good at to eventually start learning and getting better. เอาจริงๆด้วยเขาไม่มานั่งอ่านหรอกมึงจะกรอกอะไรมึงก็กรอกไปเถอะพับจรวดห่อลิ้นผิวปากอะไรก็ได้ You say that and then someone's gonna say, well, you said you could do this. มึงมันพรีวิเลจไง มึงจะกรอกอะไรสุดท้ายรุ่นพี่เขาก็ไม่ว่าอะไรมึงหรอก กูไม่ใช่มึงนะ ถ้ากูจะสู้ กูแม่งต้องเก่งอะไร Why จริง are ๆ you ทุกอย่าง always having to go at him? You're always yelling at him. Like that poor guy, he always gets yelled at by you. แล้วทำไมมึงไม่โชว์ในสิ่งที่มึงถนัดวะ ก็มันไม่มีไง มีดิ กูจำได้ว่าวันที่สัมภาษณ์เข้าคณะกับรุ่นพี่วันนั้นอ่ะ Oh wow, he Don't do knows that. ไม่ต้องพูด กูลืมไปหมดแล้ว อ้าว อยู่ด้วยกันพอดีเลย ไปกินข้าวด้วยกันไหม ไปก่อนนะแพรมีธุระ Yeah, he's not gonna want to spend time, but what happened with the seniors? He does. I know he's frustrated, but he does treat Pusang bad. I get it. It's the confusion, จะยังไงเนี่ย and it's also kind of not wanting Pusang เดินไป to เดินมา like อย่างนั้นแหละ him. กูรำคาญ But yeah, there's only one person he truly shows who he really is กูไม่รู้ to, กู which จะ is ทำไงคนที่แอบ fascinating. ชอบกูดีกว่ามึง บอกกูมาก่อนว่าใคร Oh, ไม่งั้นไม่คุยโอ้ยแม็ก มึงก็บอกเขาไปดิว่ามึงไม่ได้ชอบเขาอะ yeah. He didn't say he wasn't interested. ก็ไม่ได้อ่ะ มันยังไม่มาพูดกูตรงๆเลยว่ามันชอบกูอ่ะ Oh, they didn't confess แล้ว then. มึงรู้ได้ไงว่าเขาชอบมึง No, he's not stupid. He knows. เอาเป็นว่ากูรู้แล้วกันน่ะ Wait, he did tell him. แม่งมาเดิน Didn't he? ตามกูต้อยๆแบบเนี้ย You just gave away as a guy. เชี่ยนี่กูพูดไปแล้วใช่ไหม Yep. ว่าคนที่มาชอบกูเป็นผู้ชายอ่ะ จะเพศไหนก็ช่างอ่ะ แต่เท่าที่กูฟังมาเนี่ยนะ ปัญหาไม่ได้อยู่ No, ที่ it's เขาหรอก with it's with Kawi. อยู่ที่มึงล้วน Yeah. He's just so confused. And then, oh, this is really nice transition shot. Him standing outside looking. The outside wanting to look inside. So he's watching everyone enjoy this as be free. When he's watching from the outside, still not being able to be himself. Look at these two at the front. Okay, so it's one of these gay bars. He's gonna get hit on in a minute. He's so scared. Who's that? Ah, Max. ๆ มึงปีแสงใช่ปะ I thought something was gonna happen between those two. Oh, that's interesting. That moment was so curious if it's just a friendship that's going to build, or maybe if he doesn't do something soon, he's going to lose Pisa. I know he มัน won't. ยากมาก แล้วมึงไม่ถนัดอ่ะทำไมมึงไม่โชว์ในสิ่งที่มึงถนัดวะ Writing, he's a good writer.
Oh, and a good drawer. Yeah, that's right. Look, he can draw. Yeah, see? Illustrator. And a love song. น้องบทกวีมีความสามารถอะไรไหมคะ This is okay. ความ We're สา going มาร back ถ to the flashback. ผมคือ ผมชอบแต่งเพลงครับ เฮ้ย เจ๋งว่ะ ไหน ลองร้องเพลงที่แต่งให้ฟังหน่อยดิ But what if you can't sing? ร้องเลย ร้องเลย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  โอเคครับ I get secondhand embarrassment from things, and it makes me really uncomfortable, and I don't like it, and I'm getting that feeling.จากคนที่น่าเบื่อ จากคนที่ไม่สดใส Because he does suffer with depression. กลายเป็นคนที่ยิ้มง่าย เฮ้ย เสียงยุงปะวะเนี่ย เฮ้ย อย่าแซวเพื่อนเฮ้ย อ่ะน้องบทกวีร้องต่อเลยค่ะ He's so shy. So wow, what they did there kind of ผมแต่งไว้ประมาณเนี้ย ruined it. They kind of took away something from him. Wow. ในวันที่เราค้นพบว่า เราก็แค่คนตัวเล็กๆ ที่ไม่ได้เก่งกาจอะไรอย่างที่คิด ผม You ก็ are แอบหวัง actually ว่าโลกน่าจะใจ talented. ดีกับเราให้มากกว่านี้ You อ just ย่างน้อย he cares too much about what people think about him, ที่ and ได้ that ใช้ has ชีวิต stifled ที่ใจ him. เราหวัง This is มาก a really good series, actually. There's always the shows I've seen him in, there's always a basketball court for him, and he's usually good. Or not, depending on the character, but there's usually a basketball court. ปัญหาไม่ได้อยู่ที่เขาหรอก อยู่ที่มึงล้วนๆเลย หมายความว่าไงวะ You're uncomfortable. ก็มึงเคยบอกกูเองไม่ใช่หรอ ว่ามึงพยายามทำให้ทุกคนเปิดใจให้มึงอะทั้งแพรไหม พ่อมึง รวมไปถึงกูด้วย But you haven't tried with ทุก Pisan. คนต้องให้โอกาสมึงหมด แต่มึงลองคิดดูนะ But why don't you give them พ a อถึงตามึ chance? งบ้างนะแค่มึงเสือกไปรู้ความในใจของคนอื่นว่าเขาอาจจะชอบมึง แต่มึงก็ดันมีกำแพงใส่เขาซะงั้น ทั้งที่เขายังไม่ได้ทำอะไรมึงเลยเนี่ยนะ It's true. It's true. And if you don't like him, you just tell him that. มึงอยู่ไหนเนี่ย Are they gonna become friends? What's going on here? Like, what's going on? People are... Which is interesting because he becomes quite famous apparently. แต่แกสวยนะเว้ยวันเนี้ยจริงเหรอขอดูอีกทีเพื่อความชัวร์ But you're gonna get that. You're gonna get so many people just being negative for the sake of it. But it might not be a good วัน book. นี้มีคันเลือกตัวแทนนี่ ไม่ไปคันแล้วเหรอ ไปดิ เรารอกวีอยู่อ่ะ งั้นกูล้างนะ ขอยได้ What are you up Thank to? you. แพรได้อ่านงานของเรายัง Does he like Pear? ยังเลยอ่ะ เราไม่ค่อยมีเวลา แพร เอ้า มาแล้ว Because if so, what are you doing? You know he likes Pear. So what are you up to? สู้นะ สู้ ได้เย่ เดี๋ยววันนี้เราจะรอดูนะ Yeah, he does like her. Everyone likes her. There's someone sitting in front of you. Talk to her. อะไรมึง She read it? เซ็นให้หน่อย
ฉันอาจจะติดพูดเล่นกับแกไปหน่อยนะ แต่จริงๆแกเก่งมากแล้วเว้ย ท่าทางกูดูเป็นคนต้องการกำลังใจ Yes, you do need encouragement. ใครๆเนี่ยก็ต้อง Yes, การกำลังใจ everyone ทั้งนั้น needs แหละ it. มึง It's okay to get it. และเอาจริงๆนะ มันก็ไม่ใช่ของที่ต้นทุนสูงเลยอะไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคนเราแม่งให้กันยากขึ้นทุกที She's very smart because she's really that's an honest, true thing that they do social commentary in this show, which is you do need encouragement from people, and it's okay to want that. It's not like you have to always coddle someone, but it's okay to say you can do this instead of tearing someone down, and he needs that clearly, not needs that. คือเรื่องเมื่อคืนที่มึงเจอกูอะกูแค่อยากลองเข้าไปดูเฉยๆอะกูเข้าไปแป๊บเดียวกูออกมา มึงไม่ได้จะเอาเรื่องนี้ไปบอกใครใช่ปะ He hasn't said anything. แล้วทำไมกูต้องเอาเรื่องนี้ไปบอกใครด้วย ทั้งที่เพื่อนในคณะกูยังแทบไม่คุยเลย มึงกลัวอะไรเนี่ย Because I'm guessing he gets bullied for being gay. กูแค่ไม่อยากให้มึงเข้าใจผิดอะ And what I did was เข้าใจผิ this. ดเรื่อง คือ One of the first steps is saying it. And it's not easy. เอาจริงๆนะ ตอนนี้โลกแม่งก็ยังมีสงคราม การเมืองก็ คนโดนจับขังคุกเพราะว่าแสดงความคิดเห็น Yes, speak your โลกกำลัง voice. จะละลาย คนแม่งยังเสือกฆ่ากันตายเพราะชาติพันธุ์ศาสนา ฮะ แล้วมึงเป็นใครวะ มึงสำคัญมาจากไหน มึงจะไปไหนหรือว่าจะไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยทำไมมึงต้องมาคิดว่าคนอื่นจะมาสน Okay, ใจ Max. ของมึงด้วย You started off saying really profound things that clearly comes from the writers and director. And then he was like, but you don't matter. Because there's so many more important things going on. คงไม่ได้สำคัญอะไรหรอก Didn't like the end of that. But the beginning part was all, I think, good. But he's also, we don't know what he's gone through. Because he said no one really talks to him. กูขอโทษ กูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ กูแค่เผลอรำคาญใส่มึงอ่ะ Wow, that's maturity. ซึ่งกูผิดเว้ย กูไม่ควรรีบตัดสินมึงก่อน But like there was a bit of projection from stuff that's มึง happened มี to อะไรอยาก him. จะบอกกูอยู่อ่ะ มึงก็บอกได้นะ So ถึงเรา friendship? จะไม่ได้สนิทกันอ่ะ แต่กูก็ฟังมึงได้ I mean, trust me, คือจริงๆ being able to เรื่องที่กู talk ไป to เมื่อ him คืนอ่ะ will help you so much. กูแค่พยายามจะหาคำตอบ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับกูอ่ะ It's called feelings. อืม And it's okay, you're so young. ถ้ามึงอยากจะหาคำตอบอ่ะ มึงไม่จำเป็นต้องเอาตัวมึงไปอยู่ที่ไหนเว้ย Wow, she's pretty. You can do this, come on. สู้ๆนะมึง Oh, that's actually nice of him. Wow, I didn't expect him to do that. That was actually pretty nice of ขอ not. โทษครับ ขอโทษครับ ไม่เห็นเขียนความสามารถพิเศษอะไรมาเลย Yeah, see. มีความสามารถพิเศษอะไรไหมคะ Yes, you do. Go for it. คือผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าความสามารถพิเศษได้ไหมนะครับ Writing songs is a talent. ปกติเวลาว่างๆ ผมชอบแต่งเพลง That is ค a รับ talent. Songwriter is งั้นขอฟัง not หน่อยสิ easy. I was about to put my thumbs up and I was like, why are you doing this? He can't see you. ได้ครับ Here we go. I kind of want them to cut away. จากคนที่น่าเบื่อ Okay, they're not. They're going to let him จา sing. กคนที่ไม่สดใสกลายเป็นคนที่ยิ้มง่าย
ลังในทุกวัน ถูกเติมด้วยรอยยิ้มของใคร He's got such a nice voice. ใครคนนั้นก็คือคุณ สุดท้ายผมอาจจะคาดหวังผิดไปหน่อย โลกมันก็แค่ดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง It's just a planet, it spins. มันใจดีกับเราไม่ได้หรอก But he needs this because we've not really หน้า seen many ที่ของเรา people กัน do เองต่าง that. หาก It'd really be nice to him. ที่ต้องใจดีกับคนอื่น Yeah, this is interesting. We've had different groups Yeah, come nice. together to kind of actually เราเองนี่แหละ uplift someone. ที่ต้องใจดีกับตัวเอง คนที่พี่เพิ่งประกาศชื่อไปคือผ่านเข้ารอบนะคะ ให้อยู่ก่อน At least he ส่วนคนที่ tried. ไม่ได้ถูกเรียกชื่อกลับได้เลยค่ะ น้องๆทุกคนทำดีมากแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาสมัครกัน แพ้ยินดีด้วยนะ กวีโอเคไหม เฮ้ย โอเคดิ Oh, ผ่านก็ต้องมีคนไม่ผ่านแหละ oh, right. They already said the names. Oh, มาเจอกันหน่อยดาดฟ้าตึกคณะเรา look at the way he smiles. แพ้เสร็จ Give it แล้ว a- มาแล้วนะ เราไปก่อน Did you forget your bag? Yeah, this is important. They're highlighting it. ย้อนเวลากลับไปให้มันดีกว่า That was interesting that they didn't show who got called, and well, and clearly he didn't because she said, "Are you okay?" And he's like, "Not everyone could get called." So, but he went there and he tried. ใจให้เธอหันมามองกันไม่เอาอีกแล้วสิ่งที่ฉันเคยพลาดไปขอลองอีกทีจะไม่ทำให้เธอผิดหวังแค่โอกาสเดียวให้ชีวิตเป็นดังฝันแล้วสักวันฉันคงจะรักที่สวยงาม Let's see what actually happens in this moment, because we're almost at the halfway stage, right? ผลเขาเลือกตัวแทนเป็นไงบ้าง ไม่ผ่านว่ะ But he still seems happy. But the way he smiled when he saw the text, it's so interesting. What's he going to say in this moment? ปีแสง กูขอโทษนะ Okay. ที่กูเคยบอกมึงว่า But you couldn't act normal, which again I อยากให้ do มึง get. ทำตัวปกติอะจริง ๆ แล้วคือกูเองนี่แหละ ที่ทำตัวไม่ปกติอะขอโทษนะ It's a good thing he's got Max back in his life, who can kind of ground him when he needs to be sometimes. กวี กูเองก็มีเรื่องสำคัญอยากจะบอกกับมึงตรงๆเหมือนกัน Oh, here we go. ซึ่งกูก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดขึ้นตอนไหนอะ When you started to like him, it มัน happened ก็เกิด very ขึ้นมาแล้ว quickly. It seems like he's always liked him. He's always been interested by him from the first moment he saw him. มึงพูดออกมาเถอะ ถ้ามันจะทำให้ทุกๆอย่างมันง่ายขึ้น Mm. กูฟังได้ แล้วกูสัญญาว่ากูจะไม่ใจร้ายกับมึงอีกแล้ว That's sure. But how are you going to feel when he says, "I like you," and you don't like him? If he says that. กูชอบมึง There we go. He's just been waiting for him to say it. We still have a whole extra part to go. กูก็มีเรื่องสำคัญอยากจะบอกกับมึงตรง Because he may not say it back to him, but for now, we know feelings will develop.
กูชอบมึงกูก็ไม่รู้หรอกว่าความรู้สึกแบบนี้มันเกิดขึ้นตอนไหน Kawi reacts better than a lot of men Something would like in this that. situation. It can be very dangerous when you confess to liking someone of the same sex. ถ้ามึงจะตีตัวออกห่างแล้วไม่อยากเกี่ยวข้องอะไรกับกูอีก Notice how he has to put himself down as if he's not normal for his feelings. แต่กูก็ห้ามความรู้สึกตัวเองไม่ได้อะ True. ต่อให้กูรู้ว่ายังไงมึงก็ต้องปฏิเสธกู กู We'll ก็ see. อยากพูดออกไปอยู่ดี กูขอโทษนะ The fact that he was able to tell him and so quickly when he's still trying to figure มึงไม่ himself ต้องขอโท out, ษกูหรอก good on him because that's not easy to do. It's also new การ to ที่ him. เราชอบใครสักคน มันไม่ใช่เรื่องผิด แต่มึงรู้ไหม อะไร What? ที่มันโคตรแย่ คือการที่เราชอบใครสักคน แต่เราไม่ยอมพูดออกไปต่างหาก Some people have the courage to tell someone, some people just ขอบ can't. คุณมึงมากนะ ที่ยอมมาพูดกับกูตรง He was really mature about this. Really mature. But you would think he would be though, because he's supposed to be mentally a กูตอบ 30-year-old. รับมึงไม่ได้ แต่กูยังเป็นเพื่อนกับมึงได้นะ ถ้ามึงโอเค It's gonna have to be. What else can he say? But he does smile whenever he sees a message from Pisang. When he wants to talk to him, there's no one he is himself with, but the person in front of him right now. I wonder if he might get with Max for a period of time. I don't know. It might just be a friend. Him and Max, someone he can actually talk to. He's like, where are you? กาวิอยู่ไหนหรอ เราเดินไปหาดีกว่าไหม แพ้เท่าทีรอนานไหม Oh, he's there. ไม่นานเลย So it definitely feels like she's starting to like him, ขอบใจนะ right? Because she's waiting around for him. They're always together. เมื่อก่อนผมคิดว่าสิ่งที่คนเราต้องการมากที่สุดในชีวิต คือปาฏิหาริย์ แต่แท้ที่จริงแล้ว Yeah, สิ่งที่ another จำเป็นกว่า chance. คือโอกาส โอกาสที่จะได้ตระหนักรู้ He feels free. Even if he didn't get the person, he now feels free. He can go there and feel like himself. ได้เข้าใจ และพร้อมโอบรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเราเอง Nice celebration. Everyone seems to be getting their lives together. At this point, we know there's so much more to ถึง come. แล้ว นี่เป็นการเดินกลับบ้านครั้งแรกของเราเลยนะ เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยว่าพอมีเพื่อนเดินก็เดินได้ไกลเหมือนกัน Mm-hmm. เราขอโทษนะแพรที่เราไม่มีรถ She never said that was a problem. She just said it was the first time she's walked home. Yeah, he Ay, seems wala to lang. put himself down a lot. สนุกดีอะ I wonder if he's gonna ไว้ go วันหลั back งเดินมา to ด้วยกันอีกนะ the future and they're together, or let's see. โอเค It was bound to ขอ happen. ตัวเข้าบ้านก่อนนะกาวิกลับดีๆนะ See, it seems giving him a chance after finding out that he's just isn't into her. Look at him. Oh, okay, so what's going on? Why with this difference? Yeah, the way he's looking at him and his hair. Sweet. นี่ฟุกมือกีตาร์ให้ร้านเหล้ามึงจำมันได้ใช่ปะกวิ Yeah, because you would imagine in yourself being the singer. ฮะจำได้ คือวันที่มึงไปคัดเลือกตัวแทนน่ะไอ้ฟุกมันช่วยงานอยู่หลังเวทีเว้ย
แล้วมันได้ยินมึงร้องเพลง It's actually a good มันเลย song. อยากจะขอเพลงมึงไปทำทำนองต่อ ฮะ เพลงกูนี่นะ ดิวะ คือกูเนี่ยอยากทำเพลงใหม่มา Yeah, and it's actually some really good คิด lyrics. ยังไงก็คิดไม่ออก แต่พอกูฟังเพลงนึงเท่านั้นแหละ กูปิ๊งเลย ใช่เลย ชัดเลย อีกอย่างหนึ่งเสียงมึงก็โอเคนะเว้ย It is กู pretty อยากจะ nice. ลองชวนมึงเนี่ย มาร้องเพลงให้วงกู เอาเปล่า Is the rock music playing? เฮ้ย กูเนี่ยนะ มึงเนี่ยแหละ These are opportunities. ร้องเพลงคนเดียวตอนนี้ Take แทบ them. จะไม่ไหวอยู่แล้วเสียงกูเนี่ย ถ้าได้มึงมาร่วมวงนะเว้ย มึงเชื่อกู ดังชัวร์ May not be famous, but it's a new แจ้งเกิด experience. แน่ They may be กูเนี่ยนะ famous. จะทำให้วงดัง ดิวะ มึงฟัง He does have a nice voice. เพลงมึงก็โอเค เสียงมึงก็ดี ไหนมึงลองร้องโดดิ โด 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 ชัดเลย Do นี่ really แหละ so เสียง far. มึงดีมาก และอีกอย่างที่สำคัญที่สุดเลย What? เบ้าหน้ามึง หน้าคิ้วบอยขนาดนี้ สาว อ้าว ๆกรี๊ดชัวร์หนุ่มๆก็กรี๊ดเผลอๆกูก็กรี๊ด What was that? เชื่อดิ มึงว่ามันจะโอเคป่าวะ It's fine. Yeah, have fun. กูไม่ค่อยแน่ใจว่ะมึงหมายถึงมันใช่ปะ Yes. หมายถึงกูเนี่ย Oh. อ๋อ Oh, right. มึงก็ลองดูก่อน Give it a try, yeah. ถ้าไม่เวิร์กแค่ถอยออกมา Exactly. Also, he spoke about taking chances and things like that when he moved back. But yeah, do it, yeah. ลองดูก็ได้ สุดยอดเจ๋งมากอุ้ยดัง ดัง I've noticed this one is all about the fame, though. เพลงดังเงินมองไปมาเต็ม He's so nervous. And you're gonna have to let go and just sing. Come on, you can do it. We heard you do it before. เดี๋ยวมึงเครียดปะเนี่ยไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียดเล่นกันขำ These people encourage him. Yeah, have fun, see? I like that. No one's having a go at him. No one's putting him down. Everyone's like, you can do this. Which is interesting because Chris is not shy at all in real life from what we see. Like, not at all. จากคนที่น่าเบื่อ จากคนที่ไม่สดใส กลายเป็นคนที่ยิ้มง่าย พลังในทุกวัน I worry though for Pisang continuing this friendship of how he feels. ใครคนนั้นก็คือคุณ ที่เขามาเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นคนใหม่ เป็นคนที่มีหัวใจ ที่เขามาเปลี่ยนชีวิตของฉัน He does have a really nice tone. ไม่เหมือนเดิมทุกวัน See, look, he's thinking about the past, or one of them is thinking of these moments. ช่วยอยู่นานๆจะได้ไหมขอบคุณเท่าไรพูดคำไหนก็ไม่พอ อยากให้รู้ว่าฉันรอแค่คุณ See, that felt like he was singing to him and they were both sharing the memories. เบื่อมากน่าเบื่อแม็กกูลงไปรอข้างล่างนะ Okay, this is the past.
นายชื่อบทกวีปะ Yeah. เราปีแสง See, from the first moment he saw him. เฮ้ยพอดีรุ่นพี่เขาจับกลุ่มกันไปรับไปส่งอะไปเปล่า ไม่อะหออยู่ใกล้ เฮ้ยเย็นนี้เพื่อนไปกินข้าวกันอะ He tried with him from the first time. And he's always had an attitude problem with him. That ending, I feel really kind of sad for Pisang. He tried from the first moment he saw Kawi, who's always had this attitude, and as if he can always talk to him a certain way. It's very interesting. It's the only person he talks to like that. Everyone else, he's very shy, intimidated. He feels like he's lonely, but then he's never taken the time to really create opportunities. So at some points, as you watch it go on, a little bit of sympathy. I still have a lot for Kawi, but a little bit fades because it's going, okay, people tried. You just didn't want to accept it, even without realizing it, because that's what happens. But yeah, this was an episode of second chances, of trying new things, of being yourself, coming out. I thought there was really, really beautiful moments in this episode, especially with Pisang and him looking from the outside, wanting to be on the inside and trying to express himself. And it was interesting because, you know, watching the bar, because I felt like, I don't know, is that a great representation of LGBTQ plus bars in Thailand? I don't know. You know, it felt as if everyone there was very flamboyant, colourful, alive. You know, he seems a bit more reserved in that way, so it's curious how he finds himself there and how it comes about. Because what if he does find someone there, and then Kawi misses that chance, but then there's Pear, and it seems she's starting to like Kawi. They're hanging out together all the time. There was a lot of clues to potential partners throughout this episode, or potential friendships. I'd like to know where Max fits in, because he hasn't really had his own story arc. There's little clips and moments, but I'd like to know a little bit more about him. Just because, like, what happened, like what's going on, who he likes, just things like that, because I think it would really heighten everything. There's a lot of social commentary, powerful moments spoken in this episode that I really liked. And even not, they tried to humanize and make nicer in this episode. You know, him with his book and people talking about it and his feelings about it. Him liking Pear, it seems, but there is someone who likes you, and I think you would like. And then them saying good luck to Kawi and not making fun of it. I was shocked with that. That was the biggest shock throughout all of this episode, was that group of guys actually being nice. And maybe as Kawi goes back to the future, they're all friends and they all get on and they're older. Because again, he has the mind and the knowledge of a 30-year-old. He's 12 years have passed. So he knows exactly what happens to people. But then again, he is changing the past. So do they still become these things? And what ventures do they take and what goes on in their lives? It's just one of those interesting things, really, isn't it, to see where it goes. I thought it was really well done. I thought how he grew up a lot in this episode. He was called out and didn't react negatively and allowed Pisang to express how he felt and said, I can't return the feelings, but I don't want you to think I can't be a friend. I like that. But he constantly smiles when he gets a text from him. He's only himself around him, you know, who he really is, be it frustration, happiness, whatever the feelings are. It's Pisang that brings it out in him. He thinks about him, he misses him, he wants to be his friend, and there are feelings, because at the end when they were singing, I couldn't tell if it was both of them looking in the past or it's just to show the audience, but it felt like when he sings to Pisang, it is different than even how he sings to Pear, even though it felt like the song is for her. But again, that's what I like, is there were clues from the first episode that his enjoyment and his like comes from not just her, and that is something that hopefully he starts to understand, that even if it is her, in the end there are other things he can enjoy, people he can be around, and not to hyper focus on one person and let them, when they didn't do anything to it, but dictate how your life became.
because it seems like he did allow that instead of going for things and realizing there are other people who like him or other things he wants to do. Like, he put down the job of being a subtitler. I don't think you should. He wants, maybe he'll become a songwriter in the future. Maybe the band will do okay. I don't know. There are many opportunities, and that's what I liked about this episode, that it was second chances, new chances. And I really appreciate that. I thought it was really nicely done with the social commentary and the images and the struggle Pisang had about who he really is. Being able to talk to someone and be a bit more free, I think is great, because it's one of the first steps is admitting to yourself. And then it gets easier. Really, really liked this episode. I thought it was really sweet, heartbreaking in moments. There's so much going on. And I'm looking forward to how they tie in Kawi and Pisang, because there's going to be a moment when Kawi realizes how much he likes Pisang. Thank you for watching.